بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьахдан лерина долуш долу къамел хӀоранна шена лаахь а, ца лаахь а чохь долуш долу лазар ду иза, кӀеззиг делахь а, дукха делахь а цо саца ца дахь иза. ТӀаккха тахана вайна ма-хаари, цхьадолу къинош билгал ду-кх вайна. Цхьадолу къинош билгал ду. ТӀаккха уьш, масалан, зина деш, къаьркъа муьйлуш, хӀума лечкъош, даккхий къинош ду-кх уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала гӀуда а гӀоттадина, цу къиношах гӀуда а гӀоттадина, тӀаккха кху дуьнен чохь а, эхартахь а Ӏазап билгал долуш къинош ду-кх уьш. Амма вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, цхьадолу къинош ду, вайца дан а долуша, цхьа а хьожа яц цунна, цхьа а гӀовгӀа а яц цунна, цхьа а теш а вац цунна. Цкъа а цкъа цхьанне гуш а дац иза, и къинош. Ткъа иза адам тӀехьаьжча, Делах кхераш долуш, хьоьга цкъа а цкъа цуьнан чохь ду дац хьоьга къасталур доцуш, къа ду-кх иза. Иза хьогӀ ю. Вайна юкъахь, бусулбачу нахана юкъахь йолуш, инзаре чӀогӀа долуш лазар ду иза. Оцу хьогӀано доьзалш хӀаллакбо, оцу хьогӀано вежаршна юкъахь дерг галдоккху, оцу хьогӀано пачхьалкхаш хӀаллакйо, вайна хаа хаьа иза, билгал ду иза. Пачхьалкхаш, цхьалла пачхьалкхаш хӀаллакйина меттиг ю хьогӀано. Ӏелимаш нахана юкъахь долуш долу Ӏилма, и дӀакхачадар, иза Ӏамадар, иза галдоккхуш къа ду-кх иза, ойла е аш. Масалан, хӀа, къа латийна, зина дина цо вогӀан, гӀаж еттахь, гӀаж еттина, тоьхна вийна, вехьа вийна, я, масалан, адам дийна цо, кхидерг. Иза гуш къа ду-кх иза. Иза гуш къа ду, цунах бекхам а гуш бу. Яра дуй, яра гуш къа дац яра. Яра гуш къа дац, амма чӀогӀа даьржина, тап аьлла шен болх хьабеш къа ду яра. Цундела иза вайна довза дезаш, хӀоранна ша шена чохь довза дезаш къа ду яра. Цо шена довза ца девзича, цо ша шена хаа ца луш зе дан йиш ю цо адаман. Хаа ца луш зе дан йиш ю. Ойла елаш, яра къа дац, и бӀаьрг дӀа а хьажбина, оцу адамо ойла йичхьана тоьаш ду шуна. Делан Элчано ма-аллара, адам каш чу дахийта, адам каш чу дахийта, тӀаккха эмкал ей чу дахийта, тоьаш хӀума ду иза. Ойла е аша, дӀа а хьаьжна, и цуьнан даг чу тӀеена йолу ойла юй, масалан, то есть хьогӀанца цо бӀаьрг бахь, масалан, бӀаьрг кхулахь цунна, хьогӀанца хуьлуш ма буй бӀаьрг. Цо адам дийш ю. Адам дуьйцуш дац вай, адам дер дуьйцуш дац вай. Тахана, масалан, нахана юкъахь лелаш дерг хӀун ду, и ша хьагӀ хӀун ю, сен тӀехь лаьтташ ю иза? Хьуна цхьаьнгехь ниӀмат гича, хьагӀ, зависть ю-кх. ХьагӀ, зависть ю. Хьуна цхьаьнгехь ниӀмат гича, ахь ойла йо-кх, соьгахь хӀунда дац иза олий. Цунна доцуш са далар алар дуй, и ю-кх хьагӀ. Цунна диса а дуьсуш, делахь, кхунна санна делахь-м дика хир дара сан алар, иза таманни ю. Иза цхьа лаам бу, желание. А цунна дерг дӀа а долуш, цуьнгахь долуш ла ца луш, хуьлий, тӀаккха цуьнца къийсалуш, я цунна когаш туьйсуш, масалан, балха тӀехь хилла гина, гина-кх вайна махкахь, хийла болх бечо, стройка ечо, стройка ечунна когаш туьйсуш, масалан, мотт бетташ дӀа а воьдий, цо иштта дина, важа вашта деш ву, яра меттехь яра деш ву бохуш. Иза хьогӀанца бен лелош хӀуманаш дац шуна уьш. Спортсменаш юкъахь, Ӏеламаш нахана юкъахь, мутаӀеламашна юкъахь, строителашна юкъахь, эцар-йохкар базарахь болчарна юкъахь, массо а меттехь аш тидам бахь, и хӀума долуш ду шуна чӀогӀа. Амма цунна дарба ийманций бен хуьлуш дац. Цунна дарба Делах кхерарций бен хуьлуш дац. Цунна дарба хьо юхаверзарций бен хуьлуш дац. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала ши, Фалакъ сурат дуй, Фалакъ, «قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق» бохуш долу. Цу чохь хьахдинарг, «ومن شر حاسد إذا حسد» аьлла, иза хьахвина шуна. ХӀунда аьлча цунах дарба кхин дац АллахӀе верзарий бен. ХӀунда аьлча хьогӀ йолчунна, хьогӀ йолчун хьогӀах ларве ахь со боху ма дуй иза. ТӀаккха и дарба бен дац цунна. И дарба бен дац цунна. Цундела цо АллахӀе верза везаш ву-кх иза, церан оцу герзанаха ша ларвара АллахӀе верза везаш ву иза. Ткъа цундела АллахӀ Дала харжа а харжина иза, и шайтӀан болх иза болу дела, иза боьха болх болу дела АллахӀе верза везаш ву-кх иза. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ларлелаш, Абу Дауд чохь деана долу хьадис аьлла, ларлелаш, хьогӀанах ларлелаш аьлла цо. ХьогӀанах ларлелаш, цо диканаш дӀадуу шуна цӀаро дечиг дӀа ма даъара аьлла. Хьайн диканаш дуй, уьш цо дӀадуу хьуна, цӀаро дечиг ма дагадарри. Цундела хьо, масала, ламаз деш хила йиш ю, марха кхобуш хила йиш ю, сагӀа луш хила йиш ю, амма хьан дог гӀийла хилча, или хьан даг чохь цамгар хилча, цунаха хьуна пайда кӀезиг хир бу къематдийнахьа, оцу хьайн ламаз, мархан, сагӀан тӀера ял дӀаяла езар ю-кх хьан нахана. Нахана дӀаяла езар ю, наха хьан диканаш дӀакхоьхьур ду, хӀунда аьлча цо оцу хьан хьогӀано и диканаш дагадон дера. Ткъа цундела тахана, масалан, вайн гуш ду-кх, тахана вай цхьа стандарташ эр дуй вай, хийцаелла-кх вай уьш. Тахана, масалан, нехан тӀедогӀуш долу ахча, цуьнан доходе хьовса, цуьнан машене хьовса, цуьнан подписчикаше, уггаре ирча тишделларг, цуьнан подписчикаше хьовса. Оцу подписчикаш хилча, цул тӀаьхьа а вовшах когаш туьйсуш лелаш нах хуьлу, ахча кара догӀуш хилча, Ӏилма Ӏамош хилча, тӀаккха тӀехьаьжча, куц долуш я тӀе хаза хӀума хилча, и мел дерг а, даже нахана юкъахь лерам хилча салало-кх вайга. Нахана юкъахь лерам хилча салало-кх вайга. Цунна цунна цӀе баьхьо гӀерташ, цунна хӀуъа дина ког таса гӀерташ, цунна, масалан, цо цхьа пайда беш хилча, и пайда сацо гӀерташ. И хӀумаш леладо-кх нахаца, шайн цхьаъ хуьлуш маслахьат доцуш, цхьаъ хуьлуш пайда боцуш. Дуьнен тӀехула кхетар дара вай хотя бы. Ткъа цундела тахана хӀинца оцу соцсеташ чохь долуш долу блогерш юкъахь лелаш долу хӀума, оцу соцсеташна или оцу подписчикашна бала а боьжна бу-кх и нах, масала, вовшах къийсалуш, вовшах бала а гӀерташ, вовшах когаш туьйсуш. Лар тӀехь хӀума дац иза. Тахана, масалан, шен бусулба вешин, хӀинца вай динехь муха ду, бусулба вешин дика хилча, шена дика хилча санна хазахеташ. Я цунна дика хилийта лууш, шена долуш санна хила везаш ву-кх вай, масалан, Делан Элчано вайна хьехарца. Ткъа цунаха хьуна хаа дезарг хӀун ду тахана, масалан, хьо хьайн даг чу хьажа веза. ХӀоранна а ду шуна иза, хьайн даг чу хьажа веза. Тахана, масалан, цхьаьнгге гӀалат даьлча, хьуна хазахеттий? Тидаме хилалахь, хьайн даганна сагатделахь. Тахана цхьаьнне гӀалат даьлча, хьуна хазахеттий, хьайн даганна сагатделахь. Тахана, масалан, хьо цхьаьнгге, масалан, цхьаьнгге гӀалаташ лоьхуш вуй хьо, я недостаткаш лоьхуш вуй хьо, цхьа болх беш волу сагана, хьайн даге верзалахь, масалан. Тахана, масалан, цхьа кхин верг хастош хьуна хала дуй хьайн даганна, тӀаккха хьайн даге верзалахь. Тахана, масалан, цхьа Дала бахьана доцуш, цхьа настроение дӀайолу-кх хьан, масалан, цхьанне аьтту хилча, я цхьаъ хаставича, я цхьаъ нийсачу новкъа тӀехь дӀавоьдуш гича, масалан, боху вай, къахьоьгуш дӀавоьдуш гича, хьуна хала хетий цу хӀуманна тӀехула, тӀаккха хьайн даге верзалахь, хӀунда аьлча иза лазар ду хьуна. И лазар хьуна хьайна хууш, ца хууш, хьан даг чу иккхина хьуна. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду, уггар кху дуьнен тӀехь, хьовсалаш, уггаре кху дуьнен тӀехь дуьххьара сийлахьчу АллахӀ Дала Адам кхоьллинчу хенахь дуьххьара доьжна долу къа хӀун къа ду хаьий шуна? Иза хьасад ю шуна. Хьасад ю шуна, иблисигара доьжнарг. Цо хӀун аьллера? «أنا خير منه», аьлла. Со цул дикагӀа ду аьллера цо. Со цӀарах кхоьллина ду, иза латтанах кхоьллина ву аьлла. Дуьххьара окху дуьнен тӀехь цӀий Ӏанийна долу къа хӀун къа ду хаьий шуна? Иза Адаман кӀентан къа ду шуна. Адам кӀант вахана, шен ваша вийнера шуна, ла ца делла иза. И хазалла, и дикалла ла ца елла. Цунна дикалла ла ца елла, вийна шуна цо иза. Къабил бохуш, или Къабил, ХӀабил аьлла, ши ваша хилла аьлла доху. Иза бахьана хӀун дара хаьий шуна? Иза хьогӀ яра шуна. Дуьххьара кху дуьнен тӀехь доьжна даккхийчарах, и Адам кхоьллинчохь иблисо динарг, иза къематде тӀе даллалц, муха олу цунах ала, АллахӀан мостагӀа ву-кх иза къематде кхаччалц, масалан, иблис. ХӀунда дира иза? ХьогӀан тӀехула дира иза. АллахӀан, цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, эзар шарашкахь Ӏибадат деш хилла ду аьлла догӀу иза. Амма эцу меттехь оцу къано галъяьккхийтина-кх иза. Иштта Адам пайхамар волушехь, дуьххьара оха дуьнен тӀехь хилла адам долушехь, шен да дийна а волушехь, оцу шина кӀантигара доьзнарг иза ду шуна, оцу къан тӀехула. ТӀаккха шина вешан юкъахь йолуш йолу, шина вешо вовшах цӀий Ӏанийна къа ду-кх иза, доцца дийцича. Цундела уммат хӀаллакъеш, доьзал хӀаллакбеш къа ду иза. Ткъа цунах, масалан, вашо шен вашан гӀо деш ца хилча, я, масалан, шен ваша муххале цунна ког тасабелча, цунна хазахеташ хилча, оцу меттехьа уммат галйолуш ю, вайна ма хаара. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга аьлларг хӀун ду: «ولا تحاسدوا ولا تباغضوا», аьлла вайга Делан Элчано. Ма хилалаш гӀовшех, хьогӀе ма хилалаш, аьлла Делан Элчано вайга, амар дина вайга. Ма хилалаш гӀовше хьогӀе, ма хилалаш гӀовше ца дезаш. Ма хилалаш гӀовше, цхьана къа тӀера хьадогӀуш ду, Сахьихь Муслим чохь деана къа ду иза, хьадис ду иза. И Делан Элчано аьлларг хӀун ду? ГӀовшах хьогӀе ма хила, гӀовшах ца дезаш ма хила, аьлла вайга. А Делан Элчано вукху агӀор хӀун аьлла? Бусулбачу нехан сифат муха ду? Бакъволу Делан дуьхьа лелаш болу бусулбачу нехан сифат хӀун ду? И ша и хьагӀ, иза мунафикъ сифат а ду шуна иза. Мунафикъаша я жуьгти барий, цара иман ца диллар бахьана иза дара шуна. ХьогӀ хилла. Тхуна юкъера хӀунда вац иза? Ӏарбошна хӀун ву иза аьлла. Цхьа хӀума дагадайти шуна цо? Исхьакъ тӀаьхье ма юй, масалан, жуьгтиши лини Исхьакъ тӀаьхье ю. Исхьакъ тӀаьхье тахана европейцаш эр ду-кх вай царах, кӀайберш эр ду-кх вай царах, Ӏарбой боцуш. Уьш Исхьакъ тӀаьхьенах бу. Мел долу адам Исхьакъ тӀаьхьенах ду, масалан, я ИсмаӀил тӀаьхьенах ду. ИсмаӀил тӀаьхьенах берш Ӏарбой бу тахана. Исхьакъ тӀаьхьенах берш кӀайберш бу, масалан, европейский сторона ю-кх меллиг. Ткъа царна хилларг хӀун дара жуьгтиш, дӀабахана леррина Мединатехь Ӏаш ма бара уьш. ХӀинций-хӀинций элча вогӀур ву бохуш. Ӏарбошна угрозаш еш. Кхетий шу? ХӀинца тхан элча хьавогӀур ву, тхо тешаш болу элча хьавогӀур ву, хьавеача оха шу хьаькхина дӀадогӀур ду боху, шу мушрикаш бохуш. Цаьрга и къамел деш Ӏийна бу шуна уьш. Мединате дехьа а бевлла. Ойла е аша, хӀижрат деш йолу меттиг йовзуш хилла шуна царна. «يعرفونه كما يعرفون أبناءهم», ма боху Дала Къуръан чохь, царна вевзара шуна иза, шайн кӀентий ма бовззара вевзара шуна иза. КӀентий шел дика вевзаш хилла шуна иза. ХӀунда аьлча царна шайн кӀентий шайх буй 100% ца хууш хила мега, амма элчан сифат царна миллион процентов девзаш хилла. Цундела уьш дуьхьал баьхнарг хӀун дара? ХьогӀ яра. Тхоьх хӀун вац яра, кӀайчарах хӀун вац яра, Исхьакъ тӀаьхьенах хӀун вац яра, Ӏарбошах хӀун ву яра аьлла. Ойла е аша, шайна юккъе хьавеанчехьа, цунах, цуьнан царна керстанал дина, юхабевлла шуна иза. Оцу хьагӀ бахьана долуш дуй. Цундела хьагӀ хила мегар дац. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стеган муъмин сифат хӀун ду? «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Делан Элчано дитина долу дин иза ду. Шу кхоччуш ийман диллина хир дац шуна, шуна шайн вешан деззалца шайн деззаг, аьлла-кх Делан Элчано. Иза вайн юкъе хӀоттина долу низам ду иза. Делан Элчано хӀоттина низам ду. Хьайн деззаг хьан вешин деза дезаш ву. Хьайна аьлча хазахетарг цунна ала дезаш ву. Хьайна халахетар дерг цунна ца олахь. Иштта вайн юкъахь юкъаметтиг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀанисйина ю. Цундела вайна вай вешан хазахетар хилча хазахета, цунна ахча кара деача хазахета, цунна аьтту хилча хазахета, иза балха дӀахӀуттича хазахета, цунна доьзал вича хазахета, и цунна дай-нана цхьаъ хилча халахета, иза иштта хила дезаш ду, бусулбачу нахана юкъахь долуш долу хӀума. Даций хьан иштта, хьайн дарба де. Даций хьан иштта, дарба де. ХӀунда аьлча ахьа къахьега дезаш ву. Масалан, хьо цхьанний хьогӀ ю-кх хьан, масалан, хьайна хаа елла-кх хьан. Масалан, цхьана вешан хьогӀ ю-кх хьан. Или цхьа Ӏелим саган, я цхьа, масалан, хьайн доттагӀчун, хьайн родной вешан, башхалла а яц иза. Хьайна хаа елла-кх хьуна хьагӀ, хьо бусулба валехь бохург ду-кх вай иза. Ахь хӀун до, доӀа до-кх ахь цунна. Дарба муха дан деза цунна, масалан? ДоӀа до-кх ахь оцу сагана. Я АллахӀ, гечде ахь цунна, къинхетам бе ахь цунна, беркат де ахь цунна бохуш, цунна а ца хозуьйтуш, цунна доӀа до-кх ахь, хьайна хаа делла хьайна чохь и хӀума, масалан. ХӀунда аьлча хьагӀ цунна, и гур хьалха цунна бахьана эр дуй вай цунах? И бахьана, долало бахьана хӀун ду? Делан кхелан реза ца хилар ду. ХӀунда аьлча Делан кхелан реза хуьлуш волу сага, цунна халахетар дац цхьанний дика деча. Я цхьанний аьтту гӀулчунна халахетийла а дац. Делан кхел юй, цу тӀера хьа ду иза. Дала Къуръан чохь ма боху: «نحن قسمنا بينهم معيشتهم». Оха царна юкъахь рицкъаш дӀасадекънера. дӀадаьлла иза. Рицкъаш дӀасадекъан девлла, тахана оцунна миллионаш хиларха, хьан и ца хиларха, и Дала хӀоттийна низам ду иза. Кху дуьнен тӀехь массеран а миллионаш ца хуьлу, масалан. Миллионаш тӀехь бевллачаьрга боху шуна. Массеран а миллионаш ца хуьлу. Цхьанне дукхох хуьлу, вукхунна кӀезгох хуьлу, цхьаъ къен хуьлу, важа вехаш хуьлу, вай бахьанаш тӀера дичхьана девлла. АллахӀ Дала ша и дӀасадекъан ваьлла боху и рицкъ. Рицкъ дӀасадекъан ду ша нахана юкъахь. ТӀаккха хьо Делан кхелах хьо тешаш хилча, и дӀасадекъан хиларх хьо тешаш хилча, дӀадаьлла ма дуй иза. Хьан дог паргӀат хуьлу хьан. Ахь са ца гатдо цу хӀуманна сов тӀех. Хьо вала ца гӀерта цу рицкъан тӀехула. Хьо нах байа ца гӀерта цу рицкъан тӀехула. Хьо нахигара и дӀадаккха а ца гӀерта хьайн даг царний. Хьуна чуьра йолу хьагӀ дӀайолу. Кхетий вай? Цундела АллахӀна хастам беш, и гур хьалха цунна доӀа до ахь. Цул тӀаьхьа АллахӀан кхелах теша хьо. Делан кхелах теша хьо. Цул тӀаьхьа АллахӀна шукар до ахь хьайна деллачунна. Хьайна деллачунна хастам бо ахь. Ахь хьайна деллачунна хастам беш хилча, хьоьгахь хьагӀ хир яц. ХӀунда аьлча хьайн долуш долу хьолан реза ца хилар царний хьадолалуш ду и хьагӀ юй, хьайн хьолан реза ца хилар царна хьадолалуш ду и хьагӀ. Эцу меттехь хьо АллахӀна хастам беш хилча, хьайна деллачунна хьоьгахьа и къа хир дац хьоьгахь. Хьайна хьагӀ ца хилийта, хьо гӀерташ валахь, Делан Элчано ма бахара, Дала Къуръан чохь хьагӀ дина, и сурат Юсуф чохь Якъуба шен кӀентишка аьлла хилла долу дош. И нахана, иза муха ду иза, бахьана ма ло, совнах бахьана ма ло. Тахана, масалан, хьайца хьагӀ хилийта ца лаьа, и цхьадолу хӀуманаш къайлакхехьа, масалан, хьайца, хьай гучу ца деккхича йиш йолуш долу хӀума эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха я аьтту хуьлийла иза, масалан, я цхьа, я даьхни царна доьзна хӀума хуьлийла иза. Хьайн къайладахьа йиш йолуш долу хӀума къайлахьокху ахь, масалан, нахана цунах испытание ца яа, нахана цунах хьовзам ца баа, масалан, дуй, и лазар долуш нах болу дела вайна ма хаара. Цундела тахана хьо къематдийнахь хьаван йиш йолуш ву хьуна, марханаш хир ду хьоьгахь, ламазаш хир ду хьоьгахь, джихад хир ду хьоьгахь, сагӀанаш хир ду хьоьгахь, амма хьан дог дуьззина, хьагӀанах дуьззина хир ду-кх хьан, масалан. ТӀаккха оцу меттехьа хьо цхьаъ а хӀума Делан Элчано ма аллара, муфлис ву иза, банкрот хир ву иза цу дийнахь. Банкрот хир ву иза. Цхьанне гӀийбат динера вукхунна, важа аьллера вукхунна, важа динера вукхунна, важа динера, хьан мел долу диканаш дӀагӀур долуш ду. Цундела уггаре кхераме мостагӀа мила ву хаьий хьуна, масалан, хьуна хьан гуш волу мостагӀа вац уггаре кхераме верг. Хьуна чохь вехаш верг ву уггаре кхераме мостагӀа. Иза хьан цунна дуьхьало, то есть тоьхна вахьа а ца вилла хьоьга иза, я дӀа аьлла саца а ца ло хьоьга иза, и массо а хенахь хьуна дуьхьал болх беш ву иза. Цундела хьо кхера везаш вац, хьан ваша хьол дикох вара аьлла, кхин сагатдан дезаш вац хьо. Я, масалан, хьо оцу, иза ма Далла гергахь хьол лекхох хилар аьлла сагатдан дезаш вац хьо. Муххале а тахана хьо хьайн вашан дика хилча хазахета дезаш ву хьо. Хьуна ахь коьрта сагатдан дезаш дерг хӀун ду, хьайн АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг. Хьо сенца гӀур ву АллахӀана дуьхьал, и ду ахь сагатдан дезаш дерг. Тахана, масалан, ахь хьогӀ хьаллатоькъу хьайн даг чохь, иза, ахь и хьогӀ хьаллатоь хьайн дагахь, цунна зе дан, масалан, оцу вешан зе дан, я цунна, масалан, цуьнгара ниӀмат дӀадаларе сатуьйсуш, я цуьнгахь дерг хьайна дезаш цуьнгара дӀа а долуш. Ахь и цӀе хьаллатъе, амма хьо хьайн вогу-кх хьо хьайн цӀарехь, хьайн даг чохь йолуш йолу цӀе юй, хьайн дог дагадо ахь. Цундела тахана вай лардала дезаш ду цу хӀуманах. И лазар вай дарба цунна деш ца хуьлу-кх нагахь санна, сийлахьчу АллахӀ Дала вайгара чӀогӀа барт хоттур болуш лазар ду иза. Аша тидам бинехь, массанхьа лелаш ду шуна иза. Массарна хӀоранна шена хаалур ду иза, ша шега даг чу хьаьжча, шена и карадой нагахь санна, и сразу затушить дан дезаш ду иза. ДӀадаккха деза иза. Гучу ма-даьллехь дӀадаккха деза. Оцу стагана доӀа дина, масалан, вай ма-аллара, иза АллахӀе дехна, АллахӀе хьаставелла, хьайна хаа ма-деллехь, хӀунда аьлча тахана къомаш хӀаллакдеш, даккхийчарах къа ду иза. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай дегнаш цӀандойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна юкъера и лазар дӀа а даьккхина, вай АллахӀа, цуьнан элча ма-боххурш цуьнан лай хуьлийла. والحمد لله رب العالمين.